Alangli nangmanu. Nangmanu, nangmanu. MC Gopen Boro alangli nangmanu. Nangmanu, nangmanu. KSA long live. Long live, long live. KSA long live. Long live, long live. 2021 MoS Peace Accord 2.3, go back. Go back, go back. Clause 2.3, go back. Go back, go back. Clause 2.3 Peace Accord down, down. Down, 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 down. 2.3 batil koro. Batil koro, batil koro. 2.3 hakthur. Hakthur, hakthur. 2.3 batil koro. Batil koro, batil koro. KMC Jessami nangmanu. Nangmanu. Long live, long live. Long live, long live. KSA long live. Long live, long live. 2.3 go back. Go back, go back. 2.3 go back. Go back, go back. Clause jongsi amendment implemented pen nangjoin pen ako kaprek pini kachetong an bang kaprek pen keding ya. Itum abang ke pini pen kechenglo, kosonlo, jongsi implement vekji pulo tangte nelitum ke non ke arleng komsom lang nangtum tame theklongji. Mo pulo tangte nelitum along pin masi nelitum ke kaike tame soluk sodak kachesong padoji. Jongsi halaso mo soluk sodak along kopine katora kasiksak dokoklo pulo tangte lake government atum masi adai che nangji. Athema lake nelitum chedonde lapen nelitum democratic way pensi kaike tame kachesong abang ke dengponji. Lasi laso apot abang ke nelitum Karbi Lo Charli Asong abang pen abang ke nelitum asta ba chedonde lapen nelitum ke kopine kasiksak ba implement nangji pulo nelitum kevangji lang arni asuri suri amonit pensi nelitum chesong-i laso apot. Kodang ke nanglitum kedamtang September 4 arni Karbi Anglong along song throk sing kangtang atum angbong pen central government angbong peace accord kachitok labangso aputhak along nanglitum ahin pen 2.3 along abang nangli ning kachingsamsi do pulo si. Labangso ya clause implemented ilitum akhei aphan kopipi kasiksak ba kopi akesung ason thek manang ilitum ahin pen. Si kechengsi ke lalo, nelitum Karbi Lo Charli Asong pen, la song throk sing kangtang ke-ot asong atum, ladak hong kevang ke nelitum pen ke welcome lo, most welcome lo alanglitum dak hong kevang ke. Si alanglitum la kedamtang niphai phli arni September arni labangso India government lapen Assam government angbong peace accord labangso kachetok along kedo-an a-clause pusitame nelitum khang ning ke-ave lapen kipudamji tame nelitum puding tungte. Sitame la eson clause 2.3 laso along kedo la, clause 2.3 along ketok labang ke itum Sixth Schedule arlo alongsi 10 seat open for all community pusi alanglitum ketok. Lasi lake open for all community pulo tangte lake dak along ko-an dak itum Karbi Anglong along bangke itum do-an sitame alangtum tame nangthurdun longpo. Lasi labang ke itum Karbi Lo Charli Asong pen sitame asap ta chedon un-e, athema itum chini melo. Karbi Anglong ke lake Sixth Schedule area. Sixth Schedule area pulo tangte itum dak ke bang akhei atum ke longle phelang anta nam longle. Pulo tangte itum nanglitum ta chini pon re, kedamtang ko-an ningkan kethom, ningkan phli aphrang sitame hala hamphang asong atum sitame isi dak MAC do, elected MAC bang kethom atum sitame alanglitum tame case kipi dolo je labang ke election nangthurdun longle pu. Ajoine je case tame haidetlo. Ipu tame haidet pen tame non itum ladak Karbi Anglong Autonomous Council la BJP kechari atum pen la itum kachinghon la risim kangtang atum pen labangso accord along che-sign undet, labangso 2.3 clause, clause 2.3 along chetok undet abang ke nelitum abang ke lake asap ta chedon undet lapen un-an labangso clause 2.3 abang ke lake sorkar atum sitame non mat lake scrap vek nang mate pavedet nang laso pine abang ke, laso clause abang ke, athema itum abang ke ladak ke kenahok thetan, lasi ilitum abang matha nang non labangso itum aphan nai fek fedet athek sitame itum non ningkan phlikep phokep lo pulo tangte mo ke itum abang ke pa sosi ladak itum council along sitame CEM tame nangmande jangring do non lapuson ateng pulo tang. Lasi itum Karbi Lo Charli Asong pen ke mantune ba kloi unde lapen itum ke laso aputhak chesong unde lapen government aphan tame kai tame puji labangso a-clause abang ke lake paverek nangji. Athema ladak ke nelitum ke council along kechari kechet along ke lake nelitum daksi jakong do, ladak ha Delhi along an kechetok dami lapuson. Ladak arai ave, lasi dak kopima kepine nang hala hamphang asong atum kachesong ta do halaso ateng masi pachunai pusi nelitum sitame sorkar ahin tame jongponlo. Tala, ikat ha.